kita tukaran nomor WA ya. Ya, bisa juga di-follow Instagram itu tuh. Ngelah Instagram? Ngelah, bising prajani ya. Ya ngelah Instagram. Follow ya nah. Alih Ayu Klinyar ada ba. Banyak blokir nih man. Apa dah nih? Follback. Wih, bagus Adit tuh, wih. Kedap nah Adit, tepuk Adit nih tuh. Cek ngidam ya kedek kan dia tuh. Ah, bengek kabeh status. Aku mau follow Metod nih. Langsung alih Instagram. Adit, Metod ngelah gendingan untuk Adit. Sehingga tenang, Adit dah jajah, dah melep, tenang nih jelema dah kau. Dah jajah. Nah, sarengin penabuh nggih. Iseng jani tiang manuturan, tunduké tiang jani padidi, marasa tiang sing gegelan, mangipi tiang kén anaké bagus. Adit runtuh bulu ati. Adit persis potongan Adit cara pesta. Nah, pesta. Gedé munyi deh nah. Ke bawah gedé, gedéné munyi nah. Eh, nawang pesta. Nawang. Oh, nawang. Nawang pesta, kan dengan menor pesta. Persis gitu, bemper gedé, lengan gedé. Bodi gedé, bemperné gedé. Knalpotné gedé? Hah? Gedé knalpotné? Kenapa pesta nak metakut di tengah sengir kan ini, nah? Ah, boya ja bagus, rengga besané apia. Nanging rasa suci niki pian. Dasaré besaja kanti kawajan. Anginaya bagus kena bagus rupa. Bé, sakit batis, ah. Masih luwung, ah. Mabekal mai, ah. Sing mabekal, yang matakon sing Adit mabekal pis mai. Adit, yang matakon, Adit mabekal buah-buahan mai. Bobok. Ya mara ya, Adit ada blimbing matanam ditu. Tawang blimbing matanam. Kebing-kebing selat taman, ya mara negak uguk, uguk. Bé, limané jok, kalau ada beden uguk, uguk. Betul, Adit? Langsung. Cek. Aman niki nggih. Tiang mak jejeh jakti niki. Aman. Ah, lah 10 menit Adit pesen. Meh, Metod ngelah apa meh? Nah, mana Adit? Ijo munyi nih nah. Cek, don, cek. Oh, di Belayu ngena. Cek. Wah! Adit, amun Adit sing nyak ajak Metod, sing nyak ada nyaman Metod, Luh Wali ada anaknya. Luh Wali paling jegég ini. Metod tuh jegég, Luh Wali paling jegég. Kayang sareng sami sareng Luh Wali. Eh, Mang Dipa prajani sing. Bawa udah gibeng, banyak apa sepa, anak si malu. Sinampura nika wantah anggén tiang kagonjang pamekasné wénten titiang riki ring jagat Keliruminya. Ngiring sapamargan Ida nunas sugra manut sang seni cakra wibawan Ida, Ida mapesengan di Badan Batur. Jani ngelah lantas titiang nyama Luh Wali pesengan. Sing taén ané madan bangun sebeng pasti bangun tangai. Coba ja takén ibu-ibu niki né namang bajang bu yén wau matangi napi ambil. Baik HP. Emang ibu pidan ngelah HP? Mara bangun tuh nyamak sampat ibu. Bisa cara nebo ibu-ibu milenial ada HP prajani jemaah. Yén mara bangun itu napi ambil lah sampat, jemak nyampat di natah, di lebuh, di merajan, kénten nah. Persis ampun ibu sekali nyaman dia, yén mara bangun HP alih ha. Wah, sang nyamak sampat, napi ambil ya nak dumun bu, napi unggah? Hah? Oh, ngunggahang kopi. Ah, ibu santai, cara tiang lah rerama pidan ten kénten. Ya suba suud nyemak sampat, langsung nyemak unggahang banten saiban, unggahang canang. Patuh ibu sekali nyaman dia langsung unggahang status. Ah? Ah? Dia mandos, malu masa kata mandos ben orang. Dia komplain ibu dok mandos sih, mandos sih. Mandos, mana masirang, sok nika wau ngunggahang banten saiban, ngunggahang canang, oh. Tan sakadi nyaman titiang, napi unggahang pasti mara bangun langsung nyemak HP, langsung unggahang status, langsung mafoto tukang kecek ija nang lenglen. Beli? Tukang kecek, nak kal mafoto. Nyaman tiang mafoto, kéné mafoto. Satu, dua, tiga. Adi bedik kéto munyiné. Oh, tondén. Oh. Mula kita harus letak mah. Adi hilang. Ya, aman nih. Aman niki. Nih, ya sing nawang. Oke, dok, belum beli tukang apa? Oh, beli tukang kacrét. Adi hilang buluné. Bulu beli aja. Oh, sing si bulu. Luglég aja toh. Hah? Tukang gajrit. Sampai tukang gajrit. Ayo beli mafoto nah. Satu, dua, tiga. Ah, langsung unggah status. Hai Besti, baru bangun nih. Ah, baru bangun buka status. Sing malam minggu sing ngajak melali ke tunangané ben ya status. Hai Besti, lagi lemes nih nggak disemangatin ayang. Ah, nyén bajang-bajang truna-truna kéné nih. Pasti saya kita nggak status. Apa buin suud nih ke tunangané? Ada ben ané jomblo, ben sih. Ketika aku melihat mantan boncengan sama wanita lain, di situ aku mengatakan, oh, dia laku nonton. Ciri-ciri sesuai malih TikTok gitu, bo. Persis sekali nyaman dia. Yang saya dundun yang mangkin tuh, ampun bangun mangkin dundun yang dumun nggih. Loh, loh Ali. Hei. Anehnya di samping so, nah, tegak-tegak ngisi jantung nih. Loh, deh, ayam goreng, eh, ayam goreng. Pesu gegian ya toh. Loh, Ali. Iya. Nah, mau tangi, nak suba semeng ada ada deh. Aja, jadi kali-kali, kata dongkang, eh. Deh. Dia. Lah, gegian cang pesu, tuh, cang pesu, mau gegian. Man saja, jelek tukang sound system ini, nih. Kayak di jadur. Béh, dur, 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 apa tuh? Ini kan ngarah tukang sound system, dur, apa? Cut, kening cut. Gitu munyi nak dini, cut, cut, gitu. Cut, kening yang cut, cut. Nah, ale tukang sound, cut, yo. Saja, ya terus kaleng-kaleng ya, ada rai di kapan pada sadar pukul pola sadar mukul kita kebanyi, ngerti pasangan saya cewek sudah kayak gitu kan, ada rai. Wéh, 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 wéh. Apa, bro, rai? Kita ngerepet. Ada timpal alé di kamar mandi bungut doang, bro. Ada anak kuluk timpalé. Maka cara, Tor. Dia perasaan cewek colok kéngkén, rai terus kaleng-kaleng kan ya. Jadi, ya, rai. Ya. Ampun ramé dari sore samir jaboan. Sampun akéh semeton pedampiak nyantos Luh Wali medal. Yén suba ramé pangenasi naik kal pesu, tiang nunas tepuk tangan ring penonton paseman luar biasa yang aturang ayam mriki. Ah, tepuk tangan semeton sami. Malih jebos, malih titiang atur piuning nggih, ledang niki nyaman tiang nak mara segeran nih bedik nggih. Ledang niki malih jebos pun nanti ya pola paling atur ayah. Teka-teka jantung nyi suba bang karpet itu warna-warni. Kén karpet. Oh, warna karpet warna putih, warna badang. Eh, berarti sikat ada aneh nih, nah. Coba tegak banyak itu. Dini tiang negak. Oh. Nah. Bawa punduh truna-truna di muka. Suba kapunduh tiang truna-truna di muka. Ada lingsir-lingsir. Bungsiang tiang di dori. Hari kéto? Hah? Hari kéto? Medal, benyapan, Luh Wali, pas dia makesiab. Makesiab? Ah, makesiab. Ya, suba makesiab. Berpikir. Berpikir itu? Nah, tulis aja benyapan kéngkén berpikir nih. Baik. Ya. Ya, ga? Yang sampai saya, ga. Pesan. Setelah kemarin ini. Kemarin apa? Nih. Cocok, cocok. Sugra niki sesuunan. Adi sesuunan? Bang Jarwo. Adi Bang Jarwo, mau tuh bagus. Segera tuh. Nah, berpikir. Adi kata berpikir. Luh apa muani lo nih? Ujang luh muani buat secara lo cewek. Dija ada unduk. Maksudnya? Sing ada. Ya, dini malah tekan jelas lo. Kamu ida cewek? Ah, cewek. Hah? Coba cek pasti wek. Namanya? Cetik. Cetik dah? Bak cek makatik. Dia makatik? Man. Beledok. Weh. Wah. Weh. Adi ja kéto, sing dadi kéto, ya dadi anak istri pang alep, pang apik. Harus ayu. Ah, mara pesu tuh sing dadi gelur-gelur, harus kenyem manis icén semeton. Makanya? Ah, apa buin semeton ané delod-delod, icén kenyem manis, ada satu, dua, tiga. Ah. Ané dangin-dangin, eh. Dangin-dangin. Ah, ibu-ibu ané pada apiak. Bang, kenyem manis. Ah, benar. Kenyem manis, satu, dua, tiga. Ah, ratu gedong. Jadi gedongan. Cabi. Apa cabi? Nama cabi? Apa tuh? Cara babi. Weh, bunyi ini istri. Weh. Mirip nak alit dia berpikir. Kéngkén? Aing gedén bayun mo. Eh, eh. Munyi mo, munyi. Ih. Adi nak istri. Harus alus. Ah. Adi harus ayu. Harus ayu. Penabuh. Ah. Penabuh langsung iri, saya bang kenyem manis, bang kenyem manis, malu satu, dua, tiga. Ah. Coba kecek, payu kali. Ayo nyak sing itu. Adi kéto. Batu bulitan. Cocok ya. Ya, merayu san. Hah? Wah, pengantin, mai bang cangkuran, bang cangkuran gitu. Pengen nyilih kurang pengantin. Hah? Pengantin. Oh. Kira pesengne? Kartono. Tepuk tangan, tepuk tangan. Apa nih? Kéné. Sing ada. Endek tadi. Kéné pesu, ban sing kidang kéné cang pesu. Sing ja kéto. Masecara betawang perkina lano-lano kéné cang pesu. Aos cang sing ngidang cang kena faktor U. U apa? Umur. Umurnya kéngkén? Nyongkok cang sing ngidang. Bangun ngidang. Hah? Bangun ngidang. Peteng ngidang. Weh. Udah ada bangun peteng. Nah, jani bangun ngidang ada ya. Kéto. Ajar, weh. Ya. Cekek di size di kulingan sarpon ini. Tahu téh kéné duri. Hah? Tahu téh kéné duri. Kéngkén? Cara mémék yang. Yo di belakang tuh. Kakak, tapi jauh lah kawan. Hai kan. Ada weh. Ya nak jangan mah ada jangan. Kan aja dini. Kan aja. Nama paling nih kan aja eh. Eh, yé kebobogan. Abang né ben ngau ben bedik kan ada petabanan né kebobogan. Mula jelema paling néné nah. Kaca sing nawang kangin kau, to tangasan aja né hidup karo gajo melinggih. Eh, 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 eh. Ijo kajo. Nah, beli tang tong aja otok lot. Bener, kangin kan? Kangin. Oh, bener. Lot, eh kau. Bener kau. Bener. Tang paling ini tekan tang paling. Paling. Kamu lakun, kamu lakun, kajo, kajo, kajo. Oh, gitu. Iya, Bang. Amplop ke panitia paling banyak, Bang. Ingat. Nih marah yo. Sing tadi kéto raga harus ngatur ayah dulu ikhlas. Juara panjang. Asalnya bebangga balong setan ada. Ini puluh mengerang juga ya, ada. Kau kenya? Wénten tunang niki. Jomblo. Pamitra ya. Wéh, di pura ngraosang kéto sing dadi. Apa sing nggak mamitra wé? Apa mitra wé? Wéh. Jelas suba jelék nénten merusak hubungan orang lain ada doang. Mamitra ja sing mau berhubungan kéto masa witra ngalih timpal. Oh, ngalih timpal. Ragané bagus tiang jegég. Ijo ada unduk ragané bagus né muani lotok. Sing luh jani. Oh, luh jani benya pan. Muani. Beli. Diolas do nyak jak né kéné-kéné nah. Kéné-kéné juang ketelun lablab si lebang-lebang katos. Kada jangan dukun nangkok. Baik. Ya. Banyak. Ngiring ke apa? Yang ngiring. Oh, dia siapa nyepong apa? Apa tulung? Kapar, kapar. Masa begarang kopi, kapar, ulung kapar. Tuh, bola besar, besar. Dingeh rai. Punapi? Do di mancang do kurenan cang mabalih. Aman sing ada? Kau, kau, kau. Prajani barang lakurenan orang mau nganten. Wah, adum nih. Jangan gitu saya. Wéh, cuma saudara kene, bencong, bencong, bencong. Dek, kan orang kita udah mangan sakit lengan nah. Ah, jangan-jangan ya gitu, saya dibilang bencong bukan bencong. Kenapa? Bance. Wéh. Bang, domang, bang, domang. Ini marah ya? Sing tadi gitu. Ya, saya bilang, ah, ah, ah. Nak mau tak, kan ada biasa terus kan minum mata. Ketawa, lu cewek cantik, jangan lagi gitu, jangan. Ah, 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 gitu. Pasti sampai gue, wah, ah, ah. Artinya beli tukang ngecek tekan respon, buat tekan kan. Banyak respon, lain. Bau. Apa nih maam tadi, sayang? Pindang ke boleh. Betul, jangan, Mbak. Masih patung sekali nasi selo ke begerang kan masih ya. Tapi jangan gitu di depan saya, lo gitu. Ah. Di belakang, sayang. Ah. Oh, kalian jadi. Oh, ganteng ya, Pak. Bola kurenan. Kecek, sing kengken. Bola kurenan, sayang. Hah? Adi dadang dudeng, ya, tanah, Bang, do mecepong, Bang, Bang. Bola kurenan. Bodoh. Sing kengken yang juang nah. Sing ya. Sing ya, yang. Patuh sama sih. Ini marah ya, ukurannya pada banyak gitu deh. Sadar beli. Kucang putih beli ceroboh bumi dalek mana lekat pada zebra cross lekat pada. Marah perawadan sana. Men secara kalau cewek tuh kelihatan harus ceweknya ada berdampingan dengan cowok ganteng gitu. Oh, gitu. Ya cewek cantik, ya cowok ganteng. Tapi luar biasa lagi loh semangat juga. Punapi? Senyumnya, sayang. Ah. Di pura-pura. Ah, ngorto, ngorto. Cang orang ajak Kartono dong gitu. Tukang kendang to apa dum? Kentang. Seduk basang. Seduk. Seduk, seduk. Suud kena not, seduk jani. Kéngkén lamun sing ada kentang sosisnya. Wéh. Kéngkén kena ada to, Nang. Hah? Kan ada dagang kentang, dagang sosis. Oh, gitu. Sosisnya. Masa sosis dong? Sorry, saya aja bukan sosis. Mana apa? Makanan khas Palembang. Apa né, Dara? Apa? Sing tebu majemu. Hah? Sing tebu majemu. Apa to? Tebu to. Sing. Tebu ané to, gitu maksudnya. Tebu ané to. Kemudian jadi né, beli pesu sik dori, kemudian beli nak kan terus sesar sing dadi gitu. Ini secara kalau cewek nih, yang cowok jangan salahkan mata yang memandang. Men kéngkén? Salahkan objek yang merangsang. Hai. Eh, tukang kendang tuh kan pelintir-pelintir saput nih. Oh. Ya secara lah. Tapi saya Ndak. Loh, masalahnya kenapa tuh? Saya ndak. Sing aja anak SMA, SMA gitu. Adi gitu. Gak jijik lu. Iya, ngadén. Ngadén sekali né jenik-jenik gitu. Jenik-jenik gitu? Ah, apa bagus, ben alu aja, sing kali. Hei, mencang ané lingsir-lingsir, Pak. Boy. Pilih ané lingsir, ané mau kaki-kaki. Adi gitu. Ih, ané lingsir-lingsir lumayan, bisa dikompék paling-paling bisa 1 juta. Amun jadi kéné, kalau kompék paling-paling 1.000 rupiah. Ah, ya kakak, ngaba pis 1 juta, mako udah sisihné. Ada makoné. Jalé dengan tiang jodoh ring para semeton tiang sareng sami sané wangiang titiang, wangiang titiang, Om Swastiastu. Petang Swastiastu netu gitu si Dori. Om Swastiastu, jero penabuh luar biasa sekali. Tepuk tangan majeng penabuh di niki luar biasa sekali semangatnya. Dija pengalih penabuh cara kéné. Sayuwakti. Ini ada penabuh STT. Truno Sibak, Tuo Sibak. Nika ampun wénten. Ya matabuh ana. Ketimbang nak lénjong ambalang. Apa? Jepang. Apa Jepang? Tep. Sing kéngkén. Tapi gar kita raga ngaturang ayari. Sayuwakti. Sesarengin antuk semeton titiang sareng sami sané wangiang titiang ledangan tiang cawang-cawang matur ring Ida Dané sareng sami. Napi ja sané kaaptiang titiang nika wantah titiang anggén gegonjakan. Menjadi madaging. Tapi malih titiang ngaturang ayah riki kesarengin antuk semeton tiang sareng sami. Madaging. Ah, jan satu cero jani pandemi, engké masuk pandemi, eh. Kéngkén ada nang. Eh, jani cero sebelum pandemi, onyang hotel-hotel berbintang lima. Berbintang lima. Ah, jani semenjak pandemi berubah. Berubah. Kenaikan pesat. Kenaikan pesat. Ah, sing anu berbintang lima. Mana apa? Berbintang tujuh. Adi bisa? Oh, nyang nyakit péléngan bintang tujuh teh nempel sini. Bélé, tolong nih. Mun secara to, nyang kemu pariwisata sing ada, kemu ada pesing sing ada. Doto sangat, yang penting raga segar rahayu gitu nama saya tawang. Apa boya jani cara wénten anak nangun yadnya aneh-aneh. Benar. Gitu. Tetap raga-raga anak Bali tetap nunas ica. Bila perlu, benar nang ada bulan cepok gitu, piodalana bila perlu nang bulan cepok lah. Ah, benar. Pamupah masih bondres, betul lah. Nyén upah. Cak. Nyén. Kartono. Kartono, Kartono. Ada jegég kan, ah? Ada jegég kan? Nyén. Lén. Nyén. Gék Sekar. Gék Sekar. Yén jak ganti baju. Lén. Nyén, Bin. Kartono Yasa. Wéh. Adi lén munyin mik, eh. Muani. Wéh. Wéh, yé. Ini marah ya. Jadi nak istri pangalap pangapik gitu nah. Toh, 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 toh. Oh. Johang, Dek. Magending. Apa magending? Dasarnya untuk penabuh luar biasa sekali. Coba coknya, sayang. Keceknya, keceknya. Nampar, nampar, nampar. Oh, adi nampar di. Gire, gire, gire. Adi gir. Terus apa nak gir ada nih? Gong ada dini. Nah, coba tepak masak gong, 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 gitu bunyinya. Nak bodoh bakat ngomong. Ini MC. Oh, yang MC. Sama gendingan. Nyén ke magending. Gék Sekar. Oke, Sekar. Lagu apa? Lagu terbaru. Oh, lagu terbaru. Sing semeton titiang sareng sami pamekasné riki ring jagat Mengwi. Nyamangké nyaman titiang niki ngatur ngayah matembang pesingipun Gék Sekar. Laguipun lagu terbaru. Durus matembang Gék Sekar. Lagu Gék Sekar. Iya, semeton sareng sami élingan nggih piarsang sareng-sareng. Punika taler sané wénten ring ngrekam niki élingan inget dihitung bungut Kartono, Bang. Durus matembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Iya, durus matembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Lagu spesial. Sayuwakti riki ring jagat Gulingan. Gék Sekar. Lagu terbaru. Ya, durus matembang ya, Sekar. Lagi ngaturang ayah. Durus matembang ya, Sekar. Lagu terbaru. Gék Sekar. Nggih, durus matembang. Riki ring jagat Mengwi. Durus matembang. Nggih, éling-éling nggih, Gék. Ampun nyan kedék. Oh, asal biyung magending menyebut dan kita masih jero penabuh nggih. Durus matembang Gék Sekar. Beli tukang kecek dan lain-lain. Nah, lagu terbaru. Durus matembang Gék Sekar. Lagu tak kata. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Durus matembang. Siap, siap. Eh, kemudian ada. Berdoa. Dia bunyi muani. Berdoa. Durus matembang Gék Sekar. Magending nah. Lagu terbaru. Adi gitu dia. Durus matembang. Pasti bunyi muani. Oh, nah, mereka joh, ha? Joh, marah mah gitu. Seselap pangkung madingohan. Iki sing nah. Nah, terbaru nah. Lagu terbaru. Gék Sekar. Durus matembang. Lagu terbaru. Gék Sekar. Eh? Ada kan? Nah, durus matembang. Om Swastiastu, atur titiang ring semeton sami. Tepuk tangan. Ini orang pergi nagih ada tepuk tangan dong. Iya dong. Nak ngatin alit kalau ngencah. Kayak bapak nih. Belum nih, tonan. Cek bapak nih mulai genep ketarang. Kadi endé papa nih gitu. Mungkin nih jadi ibu nih kita jangan berpikir. Ini pada kedep ketarang. Sané sampun lédang rauh manonton iriki. Galuh libulan désa rai menjadi acara calonarang ring désa niki. Kayu ati. Sinampura yéning wénten atur manah titiang. Yang wimuda akéh wénten kaiwangan titiang. Galuh liu liu ngorang banci tiang sing peduli. Sané penting ajegang budaya Bali. Madinga gedé rai. Punapi nika? Meskipun liu dening orang yang bencong banci dadi liku yang sing kéngkén. Tan kenapi? Yang penting dadi generasi muda ngidang adé madan ngajegang seni budaya Bali nitu suba utama yang titiang. Napi malih ring gulingan? Jati. Kira nénten uning niki pragina manca warna. Jati. Luar biasa sekali, tepuk tangan untuk pragina titiang niki, luar biasa sekali, semangat aturannya. Kayu ati madaging. Apa tuh? Apa tuh? Apa ulung? Hah? Apa ulung? KB ulung. Iya, aduh. Aja daripada raga minum minuman keras, narkoba itu harus kelidin. Harus kelidin. Ah, padahal Surajani bisa ada yang ngajegang seni budaya Bali, meskipun produk lokal, meskipun seniman lokal. Benar. Kan yang penting bisa berkesenian dan bisa mengajegang seni budaya Bali. Tepuk tangan untuk pragina tiang makasami riki. Benar. Ya, ente ulian raganya yang keluarin dia. Ah. Jadi ngaturang ayah. Ngaturang ayah mudian. Karena abak YouTuber. Benar. Kawan bedik-bedik. Adi gitu. Manis sing calaku bin. Tuh, pang bareng-bareng man ngatur ayah, tawa. Tarik pergaulan. Tarik pergaulan. Oleg kamu lilingan. Wéh, ada tarik pergaulan oleg dia. Joget bumbung gitu nah. Joget bumbung. Nah. Ngiring semeton sareng sami sané kayun. Alon-alon nih ampun tiang ulungan malih nih. Man ulung lah nih. Man. Kéngkén. Sakit gitu. Ayo beli lah buah. Ayo. Dumugi ka Boleh kerahayuan kerahajengan bersama goyangannya hanya tiga kali per kembali. Aduh, cang sing bisa payu muani. Pada peluk mulai jam belakang, pecah ya jam. Melukat banyak Mang Dipa nah. Mriki, mriki, dulu mriki. Mai, mai, sing ngegeng. Apa lagi, apa lagi? Bangun, Mang. Mai. Bangun, Mang Dipa. Oh. Ali yo sing nyak. Sing nyak. Bau dia bilang, "Apa bego?" Ini bego. Adi batuk. Ini batuk kalau ada Mang Dipa. Ya, Mang Dipa. Coba ya. Mang Dipa, oh, pelit segala. Aduh, ya, nah. Apa kalau SMP dengan yang bedok, eh? Ternyata keras, Mang Dipa demen aja. Apa hilang? Apa kalin? Yang cang ijo. Bisa nyonyo. Bisa, bisa apa bisa nyonyo, eh? Oh, sang dindi cang nyemak. Oke, ini dos aku, ah, hilang nyonyo cang, ah. Nyonyo apa hilang? Pak, apa nyemak, eh? Saya nyanyi apa? Kén, Pak, balikin malu, Pak. Alon-alon, mundur, alon-alon. Engkén. Kena uling dini. Apa, eh? Lengar. Apa kali? Ayo, nonton canggih, Pak. Udah gitu, di Dori, aja, nyonya di Dori. Aduh, iso nyonyo begitu. Eh, tak kéné, aku tak kéné. Ya, kali lu, apa tuh ini? Apa ini? Saya tadi gitu. Eh, Kartono. Tukang kecek ngang. Sing mau to nyonyo. Ini urusan. Apa sih, Pak? Kéné agat dia Kartono dadi bencong. Sing kayak bek aja dadi bencong. Kan, kan hilang. Bencong. Eh, marah ya. Si Nyonyo hilang gitu. Betul, tambah ben Nyonyo hilang, minyak ada di bawah kan. Pilih ke PKK maro. PKK apa nyilih nyonyo? Iya, bukan. Dan apa ada ibu-ibu di sana? Apa tema bandrés nyonyo? Kan itu terus terang hilang nyonyo, minyak ibu PKK kagak mungkin ada. Tadi itu teman ada nyonyo, ada nyonyo, betul, nyonyo, nyonyo, cuma, cuma. Jadi gitu, ah. Nyambeli, oh, nyambeli. Barang, oh, dini kan cuma, dini cuma. Oh. Oh, di situ, bukan, di situ, bukan. Oh, ya, berarti nyemak nyonyo tuh. Ini nyemak nyonyo tuh. Oh, periksa, kena periksa. Periksa, periksa. Ayo, jangan ngomong. Baik. Ya. Kenapa kagak ada beruduk ke dalam sini? Ayo, ati. Nika wantah anggén gegonjakan manten ring para semeton tiang sareng sami. Medali. Napi malih di situasi pandemi kero mangkin. Nah. Kéngkén sepatut luwih raga menghibur ida dané sareng sami masyarakat mriki, mangda sareng sami sehat lan murah rejeki. Ayo, ati. Siapin gumi gering né madan gering atau ada virus tuh, dah tuh banget, kan? Mana? Ah, kéngkén cara raga jani. Benane wénten petoyan mriki lunas ija raga pang pedek pekenyum. Mangkin éling aku darmane raga. Madé rai juadiang. Aduh, Ida Wati, oh, jadi pulang. Nah, suud di malu Ida Wati reda gitu. Menjadi ada telepon kene. No? Jaman aten tiang jani. Bener saja terus. Demen jeg sing kodak-kodak, benyen demen apa buin? Matane mriki ne tunyan nyak pekedek pegenyum dong. Tini. Manate sesya. Terus mendaging, tapi malih raga adane raga di sini jalan ke dunia. Dados sisya kesayangan. Sesya, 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 no. Oh, nénten uning riki ring jagat wewidangan Telu Inyan, nénten uning Ida sesuunan nunas sugra. Mangda tan keni cakra begawan Ida. Apa jangan dibanyak lagu, so. Duhai talenta. Bener, buka raos ilo neta, apa né katunas kapican ring Ida sesuunan. Oh, tapi élingang masih ya, kita mau dia minum to. Élingang swadarman iraga pacang ulian iraga rara di bawah Ida né. Inggih, patut swadarman iraga rara sisia kasayang. Ya, ning kata. Ngalih congos. Nggih, makelé, durus-durus medal. Nanging ila dak wali déwa. Oh, to kéngkén tetujon déwa pada tangkil ring ajeng Aji. Inggih Guru, Aji semadang bakti titiangé. Om Swastiastu. Oh, menawi wénten mangkin tetujon déwa rauh mriki pada tangkil, matur nah. mundur, nah, pakai Sayuwakti tiang dados sisia kesayangan riki tiang nunas. Napi ja kolang-kaling tiang dados sisia kesayangan, mangda tiang kalah atur riki mapasang. Kan ini ada kunci sih. Ini ada kunci sih. Satu aja. Kuncinya gede, ada kencang. Hah? Beda. Sayuwakti madaging. Ba, ba, alih sekar, ila mara sampun, ampun, sekar jepun nika, ampun, sekar cepakul, sekar sampun, nika napi kolang-kaling sampun repti, sampun mati asa. Ah, sampun payaga, sampun payaga. Matur madaging, ya, matur sisia. Napi malih riki ring jagat Legung Inah, sira nénten uning Ratu riki. Patut madaging. Nunas ajah-ajah riki, kaukan ida. Madaging nika. Waduh, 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 inget lagi. Oh, kinani dewa, aduh. Oh, itu ilo, to nyén lempak, kel tua gino, tu sai ilo madagang. Patut raga madagang di peken, benar-benar raga madagang di peken. Kéngkén, patut swadarma raga kéné pedagang. Anak matur jani nah, Sri Guru. Sayuwakti. Niki nah sampun titiang sampun sayaga ring perantenan. Sampun merantang titiang wau. Lawar, tiang jagi malaki-laki jagi kemadol niki. Nggih. Nika ampun, tan, tan, titiang matados lempar. Patut jani di peken semua, kéngkén patut di peken, patut meresik ngandu, mabanten ngandu, kalau pedagang, pandiu, nah, ada mabelanja di peken. Di bawah sana, sira do, nyén ilo tangai, tangai, nyén ka peken, nyén ada nak mabelanja, nyén ka lojo. Benar. Inggih patut dikerasi. Dikon, ketua gina dikon, lembaga merta. Merta ring itu yang dari Banting. Nggak bisa dikon, ring itu dari Banting. Inggih, titiang sampun sairing, Ida Ratu. Mangkin napi patut kolang-kaling, titiang sami, Ida Ratu. Titiang tangkil sareng kekalih, pang ten ninggalang kaca, pang polih titiang tangkil. Malih bos pang ten paling guru ngrereh titiang sareng kekalih tiang jagi madol. Tapi tadi pasang gigi tiang madol mangkin. Nah, ika, ika, tiang miragi orti ring pasar Mengwi. Wénten nika sajan gedé nika, nika ramé. Jadi madol mrika luas jo titiang mangkin. Gampang, gampang, gampang. Ah, titiang mangkin pamargin titiang sareng kekalih dumadak-dumadak laris nyén dagang titiang. Pas, nika kawinan titiang tangkil mriki unas bagus, pedagang. Oh, dagang dewa, dagang. Iya, pedagang sareng kekalih. Nah, iya, itu juga deh, Bang Liu masih kalah ijo-ijo. Dasar iya, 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 sampai guru. Iya. Sepisanan Resi tiang, bakti titiang sareng kekalih. Sayuwakti Resi tiang, titiang sareng kalih, pang lain titiang madagang. Ah. Itu masih guru lah, karunan itu. Inggih, inggih, guru, titiang ngiring durus. Nah, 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 nah. Lah, lautannya dulu. Kadi sisia onyang merebonding nih, anak. Naning, sisian-sisian guru ajak makejang, né jani melanya madingeh ning, béng-béng sakuping nyai né jak makejang. Né ada saja tetujon guru né ngutus anak buka déwa ajak makejang. Sing ada lén. Guru lakar ngidih tulung kabéh déwék. Diwiréh ada pangika jalan dioni tu. Pendé sekudar. Jengkel jepan jeding tu. Bang sida wuk. Kumin dioni. Oh, nih. Ini bengui. Coba dingeh cening to jak makejang pang sing mamocol yén cening mai nunas ajah-ajahné jani. Guru ngidih tulung ajak cening makejang, mapan imbok cening Nila Wali kema madagang ka peken Mengwi orang ngadep bé jelema sapalan ya. Mula demen ngaé sakit ati neton uli pidan neton madésa Guyang neton jani. Yén sing wuk gumi neton don yén cening orang ngaku-ngaku dini melajah nunas ajah-ajahan. Kéngkén caranya makejang. Ai becek banyi, sanggup nih. Kéngkén ya sepatut deh seluruh ilang nunas ajah-ajah riki. Itu jadi ada yang kéngkén. Mas sanggup patutnya nih. Sakéwala ada jani. Tetondén lakar ngubukang gumin dia di Guyang. Lan jani. Nunas ica ring Ida Betari Dalem. Sapalan ya. Ngidang ja nyai. Nunas ica ring Ida Hyang Dalem. Pang idup pangeliakan nyai né jak makejang. Pang bisa nyai nglarang luh né Indrajana. Kéngkén mirib ada tulak genah déwa né. Man kéngkén né. Orang jadi kapining guru. Tetondéné kema ka jagat Mengwi kema yén cening ajak makejang ka Kahyangan Dalem nunas ica pang idup nyén pang maurip nyén pangeliakan cening ajak makejang pang sing mamocol nang kéngkén ning matur nih. Matur, matur. Ah, singgih guru. Titiang sairing sareng sami. Oh, ya, coba kita lautan. Tengah bayu nih. Lalan bangun, bangun, ada, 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 ada. Terus, terus, guru, titiang sairing. Nah, pang kéto yén anu. Jadi dengklengan, dengklengan batis cai né. Halo. Suba, suba ilang polih panugrahan riki ring Kahyangan Dalem jani suba édéng-édéng kawisésané lo. Syukur itu dari Dalem Kerta Wara Nugraha kabéh. Ida Déwa nglepas jadi dini dadi apa? Jani suba édéngan lo, selep, selep. Dengklen, dengklen, batis lo. Pang kéto ya lo. Jani édéng pangeliakan nyai dini. Dadi apa ja nyai bisa? Édéngan lo. Alia, alia, aduh. Kéné rawan ci. Benar. Ini tangkil dané. Tangkil dané Gusti Bendésa Gumiang. Nah, berjalan jadi. Lah, tangkil raga ke Karang Patihan. Apa dia sih, San? Nah, berjalan. Ayo. Yén kéné jangan dibiarkan nih. Kalau tidak kayak ini. Sing idang kacut mengatasi soalnya. Patut mau kirim. Sini, Kak. Yo, Chan. Hah? Ah, dini mana? Tidur di tengah-tengah aku sih. Tengah jalannya. Inggih durus dané Gusti Bendésa Gumbiar. Durus sang medal titiang parekan makta tiga sampun sayaga. Jagi ngiring minakadi sapamedal dané Gusti Patih. Oh, siap. Melah-melah nekah, melah-melah nekah. Hati-hati nih, nah. Bikin. Sing masuk di tanah ini enggak lagi. Man, jo. Batu sikat. Léak. Siap, siap, siaga, siaga. Dadi anak silek ri Surabdya Sang Hyang Baskara Dipati. Awidursita, ari tuasira rakyana patih di Bendésa Gumiar. Oh. Inggih, inggih, durusang Gusti Patih. Duaning niki titiang pangatuh sareng makta tiga sampun sayaga durus, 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 Ratu. Daftar. Benar. Oh, Patih Wosiro. Aku jalaken utang. Ada. makejang. Makadi samudra mageteran. Saja mawibawa. Saja mawijaya. Wirkadi gelar tumarasa. Anu cupik. Ratuning Raja Manala. Rajanya raja. Benar. Ya. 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 Ayo nunaning pariyatna, ayo nunaning pariyatna. Dan titiang sayaga. Titiang sayaga ngiring pangub Gusti Patih. Mapan duatmu, tiga, tiga, tiga. Daksana Wijaya. Ini, ini dulu, Pak. Andian pada umawanya. Ring Ramadina. Oi, wati, wati, wati. Waduh. Yang, yang tu. Ana caraka makurwa. Nggih. Wis jago kumengil lawane. Oh, matur, matur sini. Matur jani. Nggih, matur, sik, matur, Nek. Sik, sik, Nek. Oh, sik, sik. Sik, sik, matur, sik. Nggih, sitiang Gusti Patih. Ya. Ya. Dong, dong, dong. Nggih. Yang punapa menawa? Atur ri tekapta. Riwet ri Kramadina. Angrapta punang raja pusana kaya mangkin. Oi. Tolih, tolih, tinggal itu. Dan prasida titiang ngrerehang nyamang pada. Kawibawan dane Gusti Patih. Apa yuda di mana miwitane mangkana? Aduh. Pone mawinan. Apa mawinan, Dok? Apa ne mawinan? Ring gelungan nggih. Ring gelungan. Yo. Ya. Lanjut begitu. Nggih. Gelung. Ring gelung. Angka gelung petiro angka. Aduh. Ring gelungan tak lagi. Nganggo kak keklopingan. Nah, apa ini? Apa ini? Garuda Mungkur. Garuda Mungkur. Garuda Mungkur tak lagi, Cik. Oh. Itu, Cik. Tetata di asli. Sarwa manik mau dang. Oh, tolih misi sarwa manik perak makanya. Makanya, makanya, makanya. Yodo mawidania. Wirkadi undang-undang sayuda ring kahanan. Saya wati ning Ratu. Pikir kona-kona mau pikir. Ya, kurang ngendi? Ngendi mula cara lamun kerupuk. Aduh, Mak. Nggih. Ada sumpah iya tuh. Sekar Waribang. Oh, nggih, Sekar Waribang. Tapi punika Sekar Waribang. Tapi nika. Kenapa gitu? Apa ngaran Sekar Waribang? Napi danuning titiang, napi punika Sekar Waribang? Warih. Warih. Nggih. Ngaran. Warih iya tuh ngaran Brahma. Bapak Sang Hyang Brahma. Sakti dia natan Yang Hyang Saraswati. Oh, iya. Saras, ingaran ina. Wati, ingaran ina. Yodo mawitania. Nah, apa sampun weruh ring kahananing kanak? Weruh ring kahananing pangadeg Sang Hyang Saraswati. Yodo wenang masesumpah yodo Sekar Wari. Oh, gitu kesujatian Sang Prabu. Benar? Oh, Dewi Saraswati itu beli Sekar Wari, Pak. Yodo, mau tamu ring kanak. Oh, tuh sana bini utama tuh nyentuh Sekar Wari, Bang. Mata wanci masih tuh. Apa, Bang? Apa, Bang? Wajo cantik tadi. Bang, wajo, Bang. Wajo, Bang. Dan yang macan siro sangkan. Oh, caro Gatot, Gatot Kaca. Yodo. Kesatrio mau tamu, ring kanan panco padau. Patut, kadi punika. Makamu. Nggih. Ring sing ringit. Nganggén kapuh ring sing ringit. Apa udah pergi? Nggih. Bujang kok jago tak keren. Wih, jago. Bolo-bolo sing tanuk tuh. Nimittané apa kada? Napi jadi sané kawinan? Mapaning ulun adilu ri lampah sira kiban awak. Rikalaning sira Sang Naga Pasuki aklebet kalawan sira Sang Naga Sasak. Duaning dané. Mangda sida angrat sahananing dasa indria, angrat sahananing dasa mala, angrat sahananing bapa kléca, manadi yoda ikaran dasa. Bah, yén sampun kénten, Ratu. Durus, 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 Ratu mamargi, Ratu. Titiang ngiring mangkin. Ratu diri. Oké, nah, kau iki, kau iki. Kau iki, titiang iring. Titiang sairing, titiang sairing. Iki, titiang, titiang, titiang. Ya, jadi matur jenenga. Apa né keberapa? Aduh, sareng. Sawiré jani jagaté. Bukan. Acarya Wijaya. Nggih, titiang, titiang, Ratu. Ya, ya. Oh, caraku makut. Nggih, titiang. Nggih, titiang. Dadi, niki. Duaning niki sampun galah niki, Ratu. Duaning niki indik tangkil titiang niki ring Karang Kepatihan, duaning jagi wénten atur titiang. Indik niki jagat ring Mangupura, oh, tambah grubug, kedan batur lah kaya. Nah, sing ada lén, sing ada lén. Iring mangkin napi niki? Napi niki? Nén, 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 Ki Bendésa Gumiar, nén. Apa? Ah, jadi sing bungan niki Bendésa Gumiar, terus, pecah. Pang ten panjang kali lebar, ngiring. Ada lagi. Ada lagi. Ya, ya, niki. Pusaka hadir mau kurang aja. Oh, ini, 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 ini. Tulis, tulis, tulis. Ah, mancut di wong Pramana. Sing bungan né kal mancut yang pan pro ini. Nek pusaka. Pupuk Jaya. Pinaka panunggalan Sang Hyang Buddha Sakti. Angomang aksarani. Liwat sida. Manunggal. Atangi atatan sipika wisayani. Wah, né apa jadi sing pusakaan dané Ki Pupuk. Yo, nit, nit, nganggo kematian. Aduh, aduh, aduh. Ayo, durus, durus. Halo, halo, aduh. Sari wénten niki sisian di balian Batur, Gusti Patih. Mangda puput. Pang sing wok. Ayo, nggih, ya. Nggih. Ya, Jati. Ayo, Waki. Nggih, lurus, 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 aduh. Eh, itu lalu. Atur-atur, amawe lok, ada jalan. Oke. Ayo, ceki, kita Jogja. Di Prayo, apa cak, yo? Atas. Wakeh ujang. Aduh, Romo. Pejah, pejah, Romo. Oh, sing bunga nyebut mati jani.